Pamiarsa, pasangan calon paslon gubernur miwah wakil gubernur Bali saking PDI Perjuangan, Wayan Koster Nyoman Giri Prasta, resmi mendaftar ke KPU Bali tanggal 29 Agustus. Sadurung nuju ke KPU, kamargiang acara deklarasi paslon Koster Giri ring kantor Sekretariat DPD PDIP Bali olih kutus partai pendukung, inggih punika PKB, Hanura, PPP, Buruh, Perindo, Partai Umat, Partai Gelora, saha PBB. Kameriahang antuk parade budaya, pasangan Koster Giri mamargi saking Sekretariat Kantor DPD PDI Perjuangan ke Kantor KPU Bali antuk dohnyane 11 meter. Paslon puniki rauh ring KPU Bali sawatara galah tengah dasa semeng, kasarengin rabin suang-suang miwah para pendukung. Koster kasarengin Ni Luh Putu Putri Swastini miwah Giri Prasta kasarengin Ni Kadek Seniasih. Pangrauh paslon Koster Giri katrima Ketua KPU Bali I Dewa Agung Gede Lidartawan miwah jajaran. Acara kadagingin antuk panyuksrahan berkas pendaftaran paslon gubernur miwah wakil gubernur Bali ke KPU Bali antuk selanturnyane langsung kaverifikasi. Calon gubernur Bali Wayan Koster risampun pendaftaran maosang yening terpilih pacang lanturang program-program sane sampun karancang tur nglanturang program sadurungnyane. Paiketan dane cumpu sareng pangaptin Ketua KPU Bali antuk nglaksanayang Pilkada Bali ngirangin pemasangan baliho mangda sayuakti green election. Mawinan indike inucap anutin visi misi Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Subrata nguningayang.